إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما ترك بابا يعلم فيه خيرا إلا دلنا عليه، ولا طريقا يؤدي إلى شر إلا حذرنا منه. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من تمسك بسنته وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فإن خير زاد يبلغنا إلى دار السلام. يقول الله عز وجل: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Deerɗiraaɓe, en yetti Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo o walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunubaaji men. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sharru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjinoowo mo, e mo Allahu azza wa jalla handiti walaa majjinoowo mo. En ɗo seedi walaa deweteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En ɗo seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaa dammugal o ɗo anndi khayru, dammugal may ngal ɗo maɓɓi khayru nder maagal, sinaa annabiijo holli men laawol may. Walaa laawol holloowol, yaarowol haa sharru bo, sinaa annabiijo reentini men laawol may. Allahu sala dow annabiijo Muhammad e dow aalol maako e sahaabo'en maako e mo tokki sunna maako haa darngal. Ko moye ɗowtani Allah be annabiijo, haqiiqa o handitaama. Ko moye yeddi Allah be annabiijo, haqiiqa o halkake. Ko moye yeddi Allah be annabiijo, walaa mo o torrata sinaa hoore maako, o torrataa Allah ko peetel. Ɓaawo ɗon, deerɗiraaɓe, ɓurɗum saa'ugo bolle pat deftere Allahu azza wa jal. Kanda ɓurduka ɗum kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala huunde fuɗɗaande pat innde maare ɗum bid'a, kala bid'a pat ɗum majjere, kala majjere pat yaran yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe juulɓe, mi ɗo wasa hoore am be mon hulugo Allahu azza wa jalla mawɗo. Ngam hulugo Allahu azza wa jalla ɗo kanjum ɓurduɗum njooɓaari ɓii Aadamaajo hoodata yaara qabriire mum. Allah wi'i: "Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab." Hoose njooɓaari je on yaarata laahira. Ɓurduɗum njooɓaari ka ɗum hulugo Allahu azza wa jalla. Hule ɗam ya onon marɓe hakkilo. Deerɗiraaɓe, en ɗon haala ko laarani haala kanda. Kanda ɗo ɗum noone ɗiɗi. Allah neli annabi sallallahu alaihi wasallam haa himɓe, o handita himɓe. Kanjum may ɗo, aran may ɗo, o handita himɓe, o holla himɓe laawol khayru, o jangina ɓe, o rabba ɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam wangini ɓe deydey ko Allah may neli mo haa be maajum, iwgo kanda be goonga. O wangini wanginki laaɓki, o andini himɓe deydey ko Allah jippini dow maako iwgo Qur'an. O handiti himɓe addiina ɓoosika, o rabbi arande'en haa ummaatoore ɗo. Himɓe on kamɓe on tokkiiɓe mo, ɓe tokki mo, ɓe walli mo, kamɓe wi'ete sahaabo'en. Annabi sallallahu alaihi wasallam rabbi ɓe rabbudi mboondi, o elti ɓe eltudi mboondi. Annabi sallallahu alaihi wasallam o laati bana no Allah sifori mo wi'i: "Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Allah wi'i, kanko neli nelaaɗo haa umminko'en. Haa maɓɓe o neli nelaaɗo. Moyjo annaboojo may ɗo huwata? Yatlu alaihim ayati. O janga dow maɓɓe aayeeji Allah, o ɗo sena ɓe, o ɗo andina ɓe ko woni deftere be hadiseeji, ko ngam ɓe laatake ko artiiɗo ɓe ɗo nder majjere. Nden kam annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanda je Allah neliri mo haa ton may ɗo, nden kam o wolwana, o holla ɓe ko nafata ɓe. Amma kanko o seekataa ɓernde ɓii Aadamaajo o waata iman. Kanjum Allahu azza wa jalla wolwani annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." An ɗo a ɗo handita himɓe haa laawol ɓoosingol. Nden ka hidaya may je en wolwani ɗo, annabiijo holla himɓe ko woni khayru, o rabba ɓe rabbudi mboondi, o holla ɓe. Noonde ɗiɗaɓre haa deydey ko laarani haala kanda, hidayatu tawfiq. Kanda je fondeki Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Fondeki haa kanda, waato Allah huusitina ɓernde goɗɗo haa goonga, Allah maɓɓitana ɓernde maako haa Islaama. Ɗo ka haa jungo Allahu azza wa jalla ɗum woni, naa haa jungo annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaa goɗɗo pat mari kanjum kam hoosata imaanu waata haa ɓernde goɗɗo, ko moyjo. Ngam ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama ɗo, ɗon hakkunde kooli ɗiɗi haa kooli Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah may fillita ɓerɗe may deydey no muuyi. O handita mo o muuyi, o majjina mo o muuyi. To Allahu azza wa jalla o ɗo yiɗi o handita ɓii Aadamaajo, Allahu azza wa jalla maɓɓita ɓernde maako, maɓɓitana mo ɓernde maako, maɓɓitana mo deydey ko ɗo kubli haa ɓernde maako. Jonta ka a tawa annoora kanda nastan mo, wara hebbina ɓernde maako, wara loota salte wonata haa ɓernde maako. Bako annoora may to nasti ɗo acca mo ɓernde maako nde laaɓnde tal, salte fewre wonata ton, naafikaaku wonata ton, shirkuuji wonata ton, o latta ɓernde maako laaɓnde, salteeji suunooji wonata ton, ɓernde maako may nde ɗo yayna be annoora Allahu azza wa jal. Banni annoora may ɗo, hatta ɓiɓɓe Aadama foti annoora may haa ɓandu maako. To ninni Allahu azza wa jalla muuyi o majjina ɓii Aadamaajo, malla bo halka ɓii Aadamaajo, Allah may maɓɓa ɓernde maako, waɗa mo ɓerngel paaɗungel. Ɓillungel, Allah wumna basiira maako, Allah wumna giɗɗe maako. Warta kanko ɗo o yi'ataa, Allah maɓɓa kala ko ɗo kubli haa ɓernde maako pat, Allah kubla ɓernde maako. No aayaaji yottiri pat, no hujjaaji yottiri pat, no goɗɗo waawi wanginirgo pat, wanginana ɓii Aadamaajo ɗon. Amma a tawa kanko ɗo asammun abkamu a'ma. O muukaajo, o paho, o bumɗo, o yi'ataa, o lortataa haa goonga, o waatataa hakkiilo haa deydey ko ɓe wi'ata mo. O yi'a tum kanko kam, ɓe ɗo ko wi'ata ɗo naa banni. O yi'a goonga yeeso maako ni, amma be non pat o yi'ataa goonga may. O maatataa goonga may. Subhanallah, yahdi man yasha wa yudillu man yasha. Sene woodani Allahu azza wa jalla, o ɗo handita mo o muuyi, o ɗo majjina mo o muuyi, wa yu'izzu man yasha wa yuzillu man yasha. O teddina yimɓe feere, o toska yimɓe feere. Deerɗiraaɓe, nden ka laati dow ɓii Aadamaajo, ko dow maako haa en nani banni ɗo, kala ɓii Aadamaajo pat o huusitina Allahu azza wa jal, o doggitira Allahu azza wa jal, o toskitina Allahu azza wa jal, o tora Allah may, o yankinana Allah, Allah handitam, Allah foondam. An bo ya an muuminiijo, a ɗo jannga haa juulde ma nde weeti pat marra 17 haa farilla ma: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Allah am, an tan min rewata, e an tan min ɗaɓɓitirta walliinde. Nden ka Allah am, min ɗo ɗaɓɓitira ma walliinde, a handita amin laawol ɓoosingol. A waɗa amin min ɗo dow laawol ngol a yiɗi, laawol Allah be annabiijo. Deerɗiraaɓe, aaya ɗo ɗum yiɗi janngina ɓiɓɓe Aadama, yiɗi rabba ɓiɓɓe Aadama, tum ɓe wonda be Allahu azza wa jalla, ɓe tora mo nde weeti pat kanda, nde 17 a torata Allah farilla tan. Allah handitam, Allah handitam, Allah handitam. Ngam Allah may waɗa ɓii Aadamaajo may, o wona dow laawol ɓoosingol. O ɗaɓɓitira Allah bo walliinde, Allah may walla mo o rewa Allah may bana no haani Allah may rewrete. Deerɗiraaɓe, ko luuti be ɗaɓɓiti walliinde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɓii Aadamaajo handititta, o wooɗataa sam. Allahu azza wa jalla to hinni ɓii Aadamaajo, o enɗi ɓii Aadamaajo, o windana ɓii Aadamaajo may gabgol duniya maako be laahira maako. Allah may handita mo, Allah may handita mo, Allah waɗa o yi'a annoora haa yeeso maako. To ni ɗo on en mari haaje Allah waɗu en nder maɓɓe. To ni gal feere ɗo bo, wal iyazu billah, ko noy ɓiɓɓe Aadama haɓdi haa wo'ina ɓii Aadamaajo may, o handitataako. Kanda may ɗo, kanjum ka juuɗe Jawmiraawo woni. Kanjum Allah may wi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam en anndi bappa maako, walaa mo walli Islaama bana maako, naa o julɗo. O walli Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, walaa no Annabiijo haɓdaay haa yaake maayugo maako. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi mo: "Qul kalimatan ahajju laka biha inda Allahi azza wa jalla, qul la ilaha illallah." Wi'u kalimawol gootol, min mo mi heɓa hujja haa yeeso Allahu azza wa jalla, mi seetira ma be maagol. A ɗon maaya a simtiri, o sali simtirgo. Kanjum Allah wi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." Annabiijo, an ɗo a handitata mo a muuyi. Wato a seekataa goɗɗo a waata iimaanaaku haa ɓernde mum. Ko ɗum bappa ma, ko ɗum moyjo ma. Allah on handitata mo o muuyi. Annabi Nuhu alayhi salam, ɓinngel maako naa julɗo. Baaba Annabi Ibrahima naa julɗo. Deerɗiraaɓe, to en wi limta ɗum ɗuuɗi masin. Allah may fassalni ɗum, wangini ɗum. Allah wi: "Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama." Allah wi to Allah muuyi handitan ɓii Aadamaajo ɗo, Allah maɓɓitana ɓernde maako ɗo, waata Islam maako haa ɓernde maako. E to Allah muuyi majjina goɗɗo bo, waɗa ɓerngel maako pangel. Pangel masin, bana to goɗɗo ɓedda wa'ugo dow asama, pofɗe maako ɗo timma. Allahu azza wa jalla o ɗo waɗa haala maako deydey ko muuyi. Allahu azza wa jalla la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah wi Allah ɗo ƴamataake ko waɗi o waɗi kaza, ko waɗi o waɗi kaza. Amma ɓiɓɓe Aadama kam ɓe ƴamteteeɓe. Allah yecci men banni haa fahin, deerɗiraaɓe, huunde mawnde masin, o toonyataa ko moyjo. Allah harmini toonyande dow hoore mum. Himɓe laskako'en sali tokkugo ɓe, Allah handitaay ɓe ɗo. Allah windini ɓe gabgol dow maɓɓe. Allah anndi kamɓe ɗo ɓe henani majjineego. Kanjum waɗi Allah may majjini ɓe. Allah anndi yaakeeji maɓɓe. Allah anndi ko woni haa ɓerɗe maɓɓe. Kamɓe ɗo ɓe henanay ɓe latta kamɓe ɗo ɓe handiteteeɓe. Kanjum waɗi Allah may handitay ɓe. Tilka hiya al-uqubatu shani'a. Ɗon yangada kalluka ka Allah yangita himɓe on ɓe tokkata laawol goonga. Ngam Allah ka ɗo anndi ko moye ko woni haa ɓernde maako. Deydey no o jogiri Allah banni Allah may jogirta mo. Deerɗiraaɓe, en wolwan huunde feere, huunde woore. Ko waɗata goɗɗo Allah handititta mo, wara henda hakkunde maako be iimaanaaku, be tokkugo goonga. Ɗo wajibi kala julɗo pat annda huunde may. O renta huunde may no rentirte pat. Kuuje may ɗe ɗuuɗɗe, amma ko ɓuri torrugo haa maajum, ko ɓurata wangugo, alkibriya, deerɗiraaɓe, mawnitaare, be haytaare, be jababirinkego, goɗɗo yi'a bana maako walaa. Min mi jaɓataa ko wayne wiɗo, mi jaɓataa. Hadha huwa al-kibr. Annabi sallallahu alaihi wasallam fassiri ko al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Wato salugo goonga be yahugo takli Allah. Deerɗiraaɓe, hannde goɗɗo wara wolwa huunde wi'a ndaa banni woni haa diina Allahu azza wa jalla, goɗɗo wi'a ma kay mi jaɓantaa mo. Moodibboojo, o wi'a ma Allah wi, ɓe wi'a ɓe jaɓantaa mo. O wi'a annabiijo wi, ɓe wi'a ɓe jaɓantaa mo. Law bo haa saaniji duniya men cak en ɗo narri. Kanjum kam, himɓe ɗo tefa himɓe on annduɓe marɓe spécialité dow mo ɓe huudata. To ɓe seeka ɓe ma sey o ɗo cardiologue, kanko on laarani haala ɓernde, kanko on seeko, malla bo seeko kaza chirurgie, malla bo nini ɓe arta médecin mere seeka goɗɗo. Sey to kuuje may hawri pat himɓe ɗo yerdi. Hatta ko wo'ingo moota goɗɗo be moto goɗɗo, hatta nyiɓugo saare, hatta nyootugo limse. Kanjum ko pat himɓe ɗo fotti, amma diina Allah ɗo, hannde warti goɗɗo mo warta yecca mon goonga on jaɓa ɗo, ɓe wi'a mo kay. Mi jaɓanta wayne kam. Warta waɗa ɓe bana diina Allah ɗo, ɗum kanko mari ka. La, kanko kam العلماء ورثة الأنبياء. Moodiɓɓe ɗo ɓe ronti annabo'en haa yeccugo yimɓe goonga tan. Himɓe may jaɓa na jaɓata, wallahi ɗo ka haala himɓe may. Yande darngal ɗo wari hadisu ɗo nder Bukhari be Muslim. يأتي النبي وليس معه أحد. Annaboojo waran yande darngal ɗo, Allah neli mo haa himɓe maako, o yecci ɓe diina Allah, ɓe salani mo, ko goɗɗo gooto jaɓanay mo. Allah handita mo, hoosa mo, nastina mo aljanna, nastina ɓe yiite. Deerɗiraaɓe, ngam hannde ɗo, warti moodibboojo fotay yecca goonga. To o yecci goonga bo, sey ɓe wi'a kay, sey min vérifier, min laara. Malla ɓe ƴewna mallumjo bana maako ko wayri, wi ɗo ka goonga na ko fewre? Goonga na ko fewre, nanu. Goonga na ko fewre? Ko wi ɗo kam o anndi ko o wi ɗo bo. Deerɗiraaɓe, mawnitaare ɗo, Annabi ɗum salugo goonga be yawugo cakle Allah. Deerɗiraaɓe, to ni latti mawnitaare ɗo wari hawri haa ɓernde ɓii Aadamaajo, wallahi annoora kanda nastata ɓernde maako. No annoora ɓernde nastirta ɓernde maako? Kanko ɓernde maako ɗon nde nyorwi. O ƴaggitiiɗo, o mawnitiiɗo, o ɗo wi'a bana maako walaa. Kaza, Allah wi, "كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار." Banni Allah takkirta dow kala ɓernde mawnitiiɗo jabbarinkeejo pat. Deerɗiraaɓe, mawnitaare to hoɗi haa ɓernde ɓii Aadamaajo, waɗan ɓii Aadamaajo ɗo, o ɗon nder haa yaakeeji kulniiɗi masin, kayeefaaji. O annda goonga, o taskita goonga, o yi'a annoora yeeso maako ɗo laaɓi bana naange, amma o hanndita be goonga may sam. Be bo ndaa goonga may yeeso maako. Ngam ko waɗi? Ngam yawugo mo yecci goonga may. Mo yecci goonga ɗo, ba wayne ka fotay tiita mi yecca mi. O anndi mi moyjo na? Mi moyjo on, rang social am ɗume haa nder ummaatoore? Sakko on ta wayne on tiita mi wolwana mi. Subhanallah. Haa men ɗo to Allah hokki goɗɗo njawdi, en ɗo wolwa tum. Malla bo Allah hokki mo darajayel gonngel feere. Malla bo Allah hokki mo anndal seɗɗa. O wi'a kanko ɗo, o laara kanko ɗo, o ɓuri waajeego, o ɓuri wolwaneego. Deerɗiraaɓe, to ni ɓii Aadamaajo latti banni ɗo, kanko ɗo Allah hantitta mo, Allah takkan dow ɓernde maako. Kanko ɗo o heftata laawol goonga, o tokkata goonga ko o anndi, wal iyazu billah. Ko warata jaala mo, haɗa mo tokko goonga may, mawnitaare, be ƴaggaare, be yawugo takle Allah, ɗum fooɗa mo, ɗum yaara mo haa majjere be halakuye, wal iyazu billah. En ɗo wadda misal Abu Jahal, Amr ibn Hisham al-Makhzumi, o ɗon nder gootel nder ardiiɓe haa Quraysh, bana tilimɓe nder haa Quraysh bana maako walaa, be ƴaggiiɓe Quraysh bana maako walaa, be jababirinkeeku. Kanko ɗo, o ɗon anndi bana tana maako haa Qurayshinko'en, Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam fewata ko wi'ata ɗo. Allah on neli mo ɗo, ndaa ko Allah wi ɗo. Kanko ɗo o yi'i bana tana maako yi'i haa Qurayshinko'en aayaaje be mu'jiza je wari yaadi be zaman Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O nani Qur'an haa Annabi sallallahu alaihi wasallam, o anndi Qur'an ɗum goonga. Hatta kanko ɗo ɗon wela mo o nana Qur'an to Annabiijo ɗon jannga. Kanjum waɗi ɓe holli ɓe be jemma, o umma o nyukka o yaha haa saare Annabi sallallahu alaihi wasallam, o nyukka haa goɗɗo yi'ata mo, o nana janngirde Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabiijo ɗon lornita Qur'an jannga jemma. Banni o watta. Ko moye annda. Be non pat deerɗiraaɓe, o hufri, o ƴaggiti, o mawniti, o sali ko ɗume. Deerɗiraaɓe, hatta kanko ɗo, hakkin ƴaggaare maako saati, o wi'i yande feere to Annabiijo ɗon sujidi, mi waran mi dampa daande maako, mi wi'a mi mbara mo. O hocci Qurayshinko'en pat. Ɓe pat ɓe wi'i hannde kada o mbaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. O huusiti Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon sujidi haa Kaaba. Kanko bo o wari o tiiti Annabiijo go, sey o doggi o wayliti o lori ɓaawo. O ɗon dogga, yimɓe ƴami mo noy? Ɓaawo o de'iti. O wi'i, "Wallahi, mi yi'i hakkunde be Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum gasol. Yiite ɗon hebbini nder gasol may. Mi yi'i ko'e feere be kuleeli kulniiɗi, kanjum doggini yam." Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i, hadis may ɗon nder Muslim, "لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا." Annabiijo to ni o ɓaditi yam, malaa'ika'en ta'an mo pete pete. Deerɗiraaɓe, haa maako on Allah jippini Qur'an, "كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى." Ɓii Aadamaajo ɗo, o ɗon ƴaggita ngam o laara kanko ɗo o jeyniti, walaa ko yaali mo be takle. Abu Jahal, deerɗiraaɓe, on nder ardiiɓe Qurayshinko'en haa keeferaaku. O nder ardiiɓe. O ɗon nyukka yaha saare Annabi sallallahu alaihi wasallam jemma o nana janngirde Annabi sallallahu alaihi wasallam. En wi'i, o ɗon nana belɗum Qur'an. Yande feere, to o wari o jooɗa nokkuure, walaa mo foti hefta haa o woni may. Walaa mo maatata mo. Ɓe waɗi banni nyalɗe tati, kanko be woɓɓe feere ɗiɗo. Nde ɓe firliti tato go pat, ɓe alkawti ɓe hannde kam he'i taata en meeta yaha saare Annabi sallallahu alaihi wasallam en nana Qur'an. Al-Akhnas As-Saqafi, o yaha Abi Sufyan haa saare maako, "يا أبا سفيان, ɗume on, ما رأيك في محمد صلى الله عليه وسلم، ما رأيك فيما سمعت في محمد صلى الله عليه وسلم؟" Ɗume a wi'ata min haa ko a nani ko Annabiijo janngata jemma ɗo? Abu Sufyan wi: "Laqad sami'tu shay'an ma sami'tu mislahu qat." Mi ɗon nana huunde mi meeɗay nango irin may. Ngam Qur'an ɗon jippa haa maɓɓe. Ɓe nana, ɓe meeɗay ɓe nango Qur'an. Ɓe ɗon no rewa labbi non. O warani Akhnas, Akhnas go warani Abi Jahal haa saare maako: "Ya Abal Hakam, ɗume woni a wi'ata fii ko a nanata annabiijo ɗon jannga jemma ɗo?" Abu Jahal wi: "Wallahi ma sami'na min Muhammadin, walaa ko min nani annabiijo sam." Nanu ƴaggaare. O ɗon yukka nana, hannde bo walaa ko min nani sam. O wi: "Min fooɗoti be Abdou Manaf haa daraja. Min nyamni yimɓe, ɓe nyamni. Min efti dongal yimɓe, ɓe efti. Ɓe saahi, min saahi. Hatta min foti haa ko ɗume pat jonta kam. Bana pucci daɗootirɗe. Jonta kam min foti kalkal. Ɓe wi min kam min ɗon mari annaboojo. Wahayu ɗon warana mo haa asama." O wi: "No min jokkirta Banu Makhzum be ɓe ɗo? No min jokkirta Banu Abdou Manaf be ɗo? Na jonta ka ƴaggaare. No on annabiijo wi'ata annaboojo kamɓe o wurtay nder lenyol maɓɓe. O wi'a bo wahayu ɗon warana mo haa asama." O wi: "La wallahi la nuti'a wala nu'min bihi abadan." O wi: "Wallahi min ɗowtanta mo, min nuɗɗinta mo haa darngal." Deerɗiraaɓe, laare, ɗon wi'ete keferaaku haa ɓernde Abi Jahal. O anndi goonga ko annabi sallallahu alaihi wasallam, o anndi Qur'an ɗum goonga, o anndi wahayu ɗon warana annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam asama, walakin nganyaandi be mawnitaare. Taata lenyol Banu Abdi Manaf daɗa ɓe. Daɗa lenyol maako, kanjum o wi o ɗowtanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Daraja Allah hokki lenyol annabi sallallahu alaihi wasallam, kanjum o wanyani ɓe, o wi o ɗowtanta ɓe. Ɓe waawata ɓe fooɗotira ɓe haa gal ton kam. Kanjum deerɗiraaɓe, o ɗoyli, o sakkiti, o mawniti, o hokkiti nde ɓaawo, o mawniti bana Fir'auna waɗi. Allah reenu en. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بهدي خير المرسلين. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu azza wa jalla dow neema hokki men Islam. En ɗon seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗaawo haa dewal maako. En ɗon seedi Muhammad ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako. Allahu sala dow annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e dow aalol maako e sahaabo'en maako, tokkiiɓe laawol maako be mbooɗeenga haa nyande darngal. Deerɗiraaɓe, ɗon nder misaaluuji dow mawnitaare Iblis. En anndi Iblis kana minal jinn. O ɗon nder sheyɗan, sheyɗan on nder ginnaaji on Iblis woni. Allah waati mo nder malaa'ika, ɗon wondi be malaa'ika'en haa ton. Amma Allah may nde waati mo haa asamanji go, umri mo o yaha o sujana, o ɗowtana Allah may, o sujana Annabi Adama. O sali. Be bo Iblis ɗon anndi umrooji Allah kam, ɓii Aadamaajo wi'ata Allah may ko waɗi a waɗi kaza, mi waɗan kaza, mi watta kaza. Ko nde ɓii Aadamaajo kam, o ɗowtana umrooji Allah may ɗo, ko lutti ƴamgo ko waɗi, ko waɗi. Be non pat ko waɗi sheyɗan may sali ɗowtanay Allahu azza wa jalla, ɗum nganyaandi, ɗum mawnitaare may. Sheyɗan sali ɗowtango Allahu azza wa jalla. Allah wi: "Ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk? Qala ana khayrun minh, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Allah ƴami Iblis: "Ko waɗi on mi wi ma yahu sujudani Annabi Adama, a wi a sujudata?" O wi: "Mi ɓuran mo. Daraja am ɓuri daraja maako. A tagiri en be yiite, kanko bo a tagiri mo be loope kaccuɗe." Sheyɗan wi o ɗon wolwana Allah fahin: "Asjudu liman khalaqta tinan, mi sujudana mo a tagiri be loope, asli am ɓuran asli maako." Sheyɗan ma wi: "Ana khayrun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mi ɓuran mo, a tagiri am be yiite, a tagiri mo be loope." Nde o wi non go, Allah wi: "Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin." Allah wi Sheyɗan jippu haa aljanna am, hootu haa leddi. Walaa no watta on mawnitiiɗo wona haa ɗo, fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Walaa no watta a mawnita haa a ɗon haa aljanna. Ndikka kanjum mbiyata mawnitiiɗo yahata aljanna. Allah reenu en. Allah wi Sheyɗan wurtu haa aljanna, a ɗon nder himɓe toskiiɓe laalaatuɓe. Ɗume wattam Sheyɗan woni? Allah naali Sheyɗan, Sheyɗan naaloore haa abada. Allah wi: "Wa inna alayka la'nati ila yawmiddin." Na jippugo warta leddi tan, naaloore bo tabitini ma haa darngal. Deerɗiraaɓe, banni mawnitaare watta dow tagle. To ni ni waɗi sallande dow tagle, ɓiɓɓe Aadama haa men ɗo, ko moye waatana hoore mum hakkiilo. O laara o ɗon mawnitiiɗo ko na o mawnitiiɗo. To ɓe yecci mo goonga ɗo, Allah wi annabiijo ɗo, o jaɓan na ko o jaɓata? Deerɗiraaɓe, docteur wi'a ma ta nyaamu manda, o wi'a mi darni manda. Ta nyaamu sukar, mi nyaamata sukar, Allah sene. Doole ma sey a wanca wuro ɗo pat a waɗa sport nder ɗiɗi, o waɗa ko wawi mo pat, docteur wi'a. Docteur wi sey katam, docteur may fewan na fewata fu annda. Sey ma ɓe ma haaji ceede meere ni wamtugo mo jaɓa ceede fu, wallahi kay, docteur on wi. Docteur wi ni, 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 kaza mbaran, mi watta ɗum. Docteur wi waɗan kaza, wallahi azim, kala ko a anndi pat yimɓe ɗo ayni. Sey diina Allahu azza wa jalla. Hannde kam, goɗɗo mo warta yecca ma ɗo kay, noy no wayne bo yeccirta diina? Noy wayne bo yeccirta diina? No o anndi o moy bo, o anndi mi moy. Hatta kanjum waɗi mootaaji ma haɗi ɓurna pat yahata babal jangirde. Haa Allah wi annabiijo ɓe yahata, ngam ɓe nanata ko welata ɓe. To ɓe nanan ɓe wolwa haala riba wooɗay, ɓe nanan haala kaza wooɗay, yahata be ƴi'am maɓɓe. Jonta ka no ɓe watta, sey ɓe wi'a mallum'en may fewan, jangi faamay, annda ko jangi. Allah reenu en. To goɗɗo mari sifa may ɗo, o haɓda o itta sifa may ɗo ngam sifa mawnitaare. Moodiɓɓe, al ulama warasatul anbiya. Moodiɓɓe ɗo ɓe ronti annabo'en haa ɗume? Haa yeccugo diina Allahu azza wa jalla, ndaa ko Allah wi, ndaa ko annabiijo wi. Himɓe jaɓa na jaɓata? Ɗo kana haala maɓɓe. Deerɗiraaɓe, Allah reenu ta mawnitaare wona haa men. E tammi ko torra mawnitaare haa khutba warowa, inchallah. Deerɗam, yiɗu ko a yiɗi pat, a sendiran be mum. Waɗu ko fottin ma pat, a fottan be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. E deerɗiraaɓe, ɗuuɗa waɗgo salatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam banda mayde jumɓaare. Allah may umri waɗgo salatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa qala: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين في كل مكان. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الذين يسعون لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصرهم ووفقهم وأعنهم وسددهم يا رب العالمين. اللهم فرج همهم ونفس كربهم واكشف عنهم الضر والبلاء يا سميع الدعاء. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا الآخرة التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أعمالنا آخرها، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.